Hola, soy Carol Chiri. En este video hablaremos sobre los efectos psicosociales y mecanismos de reparación de derechos. Los efectos psicosociales son los daños que sufren las víctimas. Estas víctimas pueden sufrir daños como es la tortura, asesinatos, secuestros. Estos también no involucran a los familiares, pues esto afecta conjuntamente el Estado. A veces los hacen ver como terroristas, como personas, los denigran, los humillan, entre otras cosas. Bueno, también esto causa para las víctimas enfermedades psicológicas, esto cambia su vida. Como sociedad también hemos como que nos hemos tapado los ojos y no ver más allá, no sentir el sufrimiento de la víctima, hacer como si nada pasara, y esto afecta de gran parte a la víctima, pues dejamos de un lado de ser empáticos con estas personas o familiares. Muchas veces hasta vemos noticias de secuestros, torturas, asesinatos, y eso para nosotros se los hace muy normal, pero no debería ser así. Deberíamos sensibilizarnos, tomar conciencia de lo que en realidad está pasando y lo que cada uno sufre. Por eso es importante muchas veces no creer en los medios de comunicación. Muchas veces no sacan la verdad de estos casos. Las personas que son víctimas nunca vuelven a su vida de antes. Por eso es necesaria una reparación con la rehabilitación. Si es que tenían ellos un trabajo, el restablecimiento para que éste vuelva a su mismo trabajo y no sea perjudicado. O también apoyarlo económicamente. Aparte, el ayudar el Estado, por parte del Estado, que limpie su imagen. O sea, no denigrarlos ni acusarlos que son terroristas, entre otras cosas que muchas veces se han escuchado. Por eso es importante, como decimos, que la víctima tiene derecho a la verdad, a la justicia y a la memoria. Es importante también porque muchos crímenes de Estado no han pagado los principales actores, y las víctimas han quedado en el olvido y en el vacío. Por eso es importante no dejar que esto vuelva a pasar y luchar por nuestros derechos y apoyar las luchas sociales. Gracias.